zaka 5 za Chakwera, State House inapatsidwa 115 billion zokozera nyumba. Sanjika, Mzuzu State Lodge, Chikokope, Kamuzu Palace. Anthu anapatsidwa makontrakti, ndalama analipidwa, koma ntchito sinagwirike. Akuluakulu 68 billion Malawi kwacha tikhoza kugulira mafuta galimoto mwezi umodzi. Lazarus Chakwera anaonongera maulendo akunja, malawasi komanso zina anagawira anyamata ku Nigeria akuti Bridging Foundation. 25 billion ikanathesa njala kumachinga, koma Lazarus Chakwera anagulira zovala, perfume ndi matishu aku toilet. 3.8 billion Malawi kwacha anagulira zikolopa, masache, zolembera. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pakudikiritsani ma filling station. 115 billion Malawi kwacha. 2025 anapatsidwa 67 billion yogwiritsa ntchito ku State House. Ndalama imeneyi imene yakutha chaka chimodzi. Pofika miyezi 6 ndalama yonse wamaliza. Pamene odwala akusowa panado ku chipatala, Chakwera amaononga 370 million pa tsiku, osati pa wiki kapena chaka, koma 370 million amaononga pa tsiku. Miyezi 6 waononga 67 billion. Anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawa niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata ya Malawi ntchito zawo zikhala zitatha. Kampani yogula mafuta Nokma kunasowa mabiliyoni. Chakwera anabwera poyera ndikutuza kuti ndalama zogulira petulo zinabedwa. Ndiye timapempha mabungwe ngati HRDC abwere poyera ndikufunsa Chakwera chifukwa tamva masiku apitawa HRDC inatusa statement kudandaula kuti mafuta akusowa. Komatu Chakwera anatiuza a week before election ndalama za mafuta zabedwa. Pamene timavota pa 16 September mafuta masowa. Amuthalika adamba kulamula anasowa ndalama zogulira mafuta. HRDC anali m'dziko muno pamene Chakwera anapanga press briefing ndikumanena kuti ndalama za mafuta zasowa, ndipo akawina chisankho pa 16 September adzachosa ntchito atalakuba. Now Amuthalika ali busy kusakasaka ndalama kuti akagule mafuta. Pamene tuna pano zina azipeza, mavuto akusowa kwa mafuta achepa. Ndiye mafuta tipemphe HRDC. Chakwera anatuza kuti ndalama za mafuta zinabedwa. Anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawa niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata ya Malawi ntchito zawo zikhala zitatha. Ndiye timafuna mubwere mumufunse Chakwera atiuze anthu amene anaba ndalama za mafuta kunokuma amangidwe abweze ndalama. In addition, Chakwera anavomereza kuti anagula fertilizer ku butchery. HRDC akanakhala nzeru akanabwera poyera ndi kufotokoza za kusowa kwa mafuta, chifukwa lesa akudziwa kuti Chakwera ndi amene amasowesa mafuta. Mundikhululukire kuti zipolopolo za nkhondo imeneyi zakupwetekani pakudikiritsani ma filling station. Amene anapepesa kwa Amalawi ndikumanya kuti Amalawi kunokuma kuli mbava za mabiliyoni a mafuta. Ngati mafuta akusowa ndi chifukwa cha mbava zimenezi, amene ankhula mawu amene wandani? Anthu akunokuma omwe apanga zinthu zosokoneza mafutawa niwadziwa, ndipo akudziwa kale kuti potha zisankho sabata ya Malawi ntchito zawo zikhala zitatha. Choyamba musanadzudzule Muthalika, mudzudzule Chakwera. Chakwera ndi amene analekerera kuti mafuta azisowa m'dziko muno. Anatuza yekha mafuta akusowa chifukwa kunabedwa ndalama kunokuma. Muthalika administration akuchita chotheka kusaka forex kuti agule mafuta. Tikudziwa kuti HRDC imakhala patsogolo kusapota MCP. HRDC ni mamembala achipani.